See siin on Mercedes-Benz G580 ehk uue G-klassi täiselektriline vorm kontseptnimega EQG. Väliselt pole jätkuvalt G-klassi võimalik väga millegagi sassi ajada, ega ausalt öeldes ka eelkäijast väga lihtne eristada. Mudel on jätkuvalt kandiliselt jõuline, konkreetsete tugevate ja sirgete kerejoonte, tiivapealsete suunatulede ja ümmarguste esituledega, ehk justkui 1,2 meetrit pikem Suzuki Jimny. Lahe on ka tõsiasi, et täiselektriline G ei proovi kellelegi oma elektrilisust nina alla hõõruda, vaid erineb vaid veidi kõrgema kapoti, selle küljel kulgeva sinise aktsendi ning nende õhuavade poolest siin tagumistes rattakoobastes. Tõsi, osadel turgudel saab mudel veidi elektrilisema ilmega iluvõre. Clearance'it on elektrikeel 25 cm ja veeläbivust kuni 85 cm. Tagaosas saab mudel standardis varurattaluugile, kuid elektrilisele mudelile on saadaval ka selline lisalaegas laadimiskaablite hoiustamiseks ning pagasiruumi on tal kuni 555 liitrit, mida umbes sama palju kui GLC kupeel. 4 elektrimootorit kuni 432 kW, 1164 Nm, 0-100 4,7 sekundiga, 116 kWh aku, mis võimaldab umbes 450 km sõiduulatust, tühimassi 3,1 tonni ning täismassi 3,5 tonni. Paras tank ikka. Kui väliselt näeb G-klass paras lahmakas välja, siis sees on seis oodatust omajagu kitsam. Jah, ma ei saa öelda, et ma siia ära ei mahu, kuid kokpit on ikkagi suhteliselt tihedalt reisijate ümber ning pikemat kasvu reisijate jaoks ka B-piilar nii palju häirivalt ees, et küünarnukki natukene ebamugav aknalauale toetada. Istumisasend on suhteliselt püstini ja väga kõrge ning pikematel teeotsadel võib kujuneda väsitavaks, kuid mugavust toetavad soojendus- ja jahutusmassaaž ja adaptiivsed küljetoed. Tagareas on istmed isegi suhteliselt mugavad, kuid pikkidel ruumi maksimaalselt 2 keskmist kasvu täiskasvanule ning ka siis on see ekraan veidralt lähedal näole. 2-meetristel ma siia kindlasti ronida ei soovita. Luksusliku atmosfääriga salongi armatuuril esindavad multimeediat ja näidikutablood 12,3-tollised ekraanid, mis kiired ja kvaliteetsed ning millel jooksevad juba korduvalt kohatud ja tuttavad Mercedese kasutajasõbralikud nägusad ja loogilise ülesehitusega tarkvarad. Madalamale liikudes asub siin kiirligipääs maastikusõiduseadetele, füüsiline kliimapaneel ning puutepaneel multimeedias navigeerimiseks, mis vajab küll harjumist, kuid suhteliselt vajalik, sest ekraan ise suhteliselt kaugel. Uhkeim Burmesteri helisüsteem pakub väga kvaliteetset ja dünaamilist audiokogemust ning üleüldiselt on ka salongi kasutajakogemus Mercedes-Benzilikult mugav ja premiumlik. Jõudluse osas ei saa küll öelda, et G580 kuidagi sportlikult kiire oleks, kuid minekut on tal siiski omajagu ning kiirendades tundub 3,1 tonnine tühimass suhteliselt raskesti usutav. Küll aga on see väärtus väga tuntav pidurdades, mil inerts täie rauaga kohal. Kõige erilisemaks funktsiooniks on elektrilisel G-klassil aga G-turn, mis võimaldab tal siis koha peal ümber keerata. Esinduse soovil me seda kahjuks teile demonstreerida ei saa, kuid kui me seda teha tohiks, näeks see välja midagi sellist. Tervikuna sõidab G580 suhteliselt ootuspäraselt nagu üks suur ja raske luksusmaastur. Vahet pole, kas sõidad mudas, kruusal, linnas või maanteel, mööduvad kõik konalused väga stabiilselt ja pehmetana, millele sõit läbivalt mugav. Tõsi, ringrajale ta nüüd otseselt sõitma ei kutsu, kuid ka kurvilistel teedel püsib ta suhteliselt stabiilselt ja ettearvatavalt oma trajektooril. Tõsi, kui veidi manipuleerida, siis pole probleemiks ka külje ette saamine. Maastikul liigub G580 samuti väga julgustandvalt ja enesekindlalt ning jätkuvalt luksuslikult, võimaldades juhil jälgida auto ümbrust ja kõiki vajalikke sõiduki andmeid. Kõikidel ratastel on kusjuures ka oma low range käik, mis masina küllalt rasketest oludest välja aitab. Müra osas on sõit madalatel kiirustel mediteerivalt vaikne ning emotsiooni lisab G-Roar funktsioon, mis kõlaritest üllatavalt usutavalt sellist madalat V8 mootori nooti imiteerib. Seega selline ta on enam kui 40-aastase ajalooga autotööstuse ikoon oma uues täiselektrilises kuues Mercedes-Benz G580. Kui tahad mudeli kohta pikemalt lugeda, vead täispika loo teksti vormis ikka Autojaama kodulehelt.